ta, kon e ta? Bo bienestar ta nos prioridat. Esaki ta djis pa bo sa. Mira aki ta un goso inmenso pa nos ban kompartí temanan sumamente edukativo foral den e époka dushi di Blue Wave aki, a apoyando nos team a den e Kopa Mundial aki, pero den tur esaki, den tur e ambiente ku nos ta den aki, tin e di tata. Yes, tin e di tata ku nos tambe ta parando kete na dje ku ta e tema ku nos ta ban trata awe i klaro, prome ku mi bai bisa bo kiko ta e tema relashoná ku di tata, un saludo kordial di unda parti ku bo ta sintonisando nos, anto klaro danki nos patrosinadónan tambe ku ta hasi esaki posibel. E tema ku nos ta ban trata awe ta e lucha di e hende hòmber. Bo ta mira ku mundu ta para ketu riba e lucha di e hende muhé, a bo ta haña asina tantu aktividat, seminarionan tokante di hende muhé, pero e parti di hende hòmber, kiko ta e lucha ku nan tin, kiko ta biba den nan, esei no ta bini dilanti. Mi ta pensa awe nos a para ketu en konekshon ku Dia di Tata, kiko ta e lucha di e hende hòmber? Pasobra siendo tata, bo tin bo lucha. Esaki nos ta ban trata i mi ta bai menshoná den nos vèrs, bo ta haña esaki den Salmo kapítulo 103 versíkulo 13, lesando for di e vershon Beibel Santu, e ta bisa esaki, Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kompashon ku esnan ku ta tem'é. Señor tin kompashon di abo, hòmber. Señor tin kompashon di abo, tata. Si si pa un òf otro motibu bo a tuma desishonnan ku ta hasi bo doló, anto bo no por trèk bèk, bo ta pagando e konsekuensia, bo mester sa ku den Señor bo ta kubrí. Dios tin bo den su man, anto e ta bisa bo aki, e tin e kompashon ku lo e duna bo e sabiduria, pasobra al fin al kabo e echo ku bo ta ser maskulino, bo ta representá e na tera. Keme bo balor ta muchu mas profundo di lokual ku bo ta imaginá. Kere den e Ser Supremo ku lo duna bo e sabiduria pa bo ta E ser i e kumplimentu di dje den su totalidat. No ta laga bo ku e palabra aki atras, nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e tema, E lucha di e hòmber. Nos ta bèk un djis, djis pa bo sa. Ai no, m'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awoki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai, no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey, wara, wara, nos por asina tambe tòg den Kampionato Mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Hou mai ta den VIP nos ta aki. Ban Kòrsou, ban, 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 ban! Esaki ta mihó ku stadion. Tio, kua parti tio beba sa ku e regalonan? Layo gol ta kai aki. Hey, un ta turendo ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un di di juice pa mi? Oh, shon! Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor faborito te ku esun mas outéntiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, taste happiness! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. E lucha di e hende hòmber. Mirando ku manera bo sa, mundu ta parando ketu riba di tata, pero nos ta den nos blue wave tambe. Si, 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 nos ta den nos blue wave, nos ta biba ku Kòrsou tur tur den e temporada aki. Sinembargo, sinembargo, den tur e blue wave aki tin e dia di tata, anto E hòmber e tin su nifikashon, e hòmber e tin su balor. Anto, ounke ku ya tin diferente pensamentu rondó, e realidat ta ku e hòmber tin su lucha. Mes un kos ku e hende muhé tin su lucha, e hende hòmber tambe tin di dje. Kisas e no ta wòrdu papiá, pero e tin'é. Anto p'esei nos a para ketu awe enkuanto kiko ta e hende hòmber su lucha. Pasobra siendo tata, Siendo no tata, bo ta keda ku un lucha. I pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi un persona sumamente speshal i kerí i konosí, kende ta Pastor Charles Manuela. Pastor, danki pa ta ku nos den nos programa djis pa bo sa un bia mas. Bo ta ta ku nos den un edishon, no? Korekto, mi tabata tin un edishon pasá ku mi a bini huntu ku bo sa kinan i awe atrobe mi ta invitado. Klaro, anto ta ta un plaser di tin bo Anto di sigui tin bo tambe den nos programa. Nos ta haci nos best. Pastor, e lucha di e hende homber, prome nos drenta den e tema, bo sa mi tin ku konta bo e kos aki, tabata, mi tabata gusta ora ku nos tabata, bo sa, brainstorm e tema aki tokante e lucha di hende homber, anto de paso mi tin ku bisa, nos a hasi henter un sondeo en cuanto pa nos haña diferente pensamentu tocante kico ta e hende homber su lucha. Pasobra den e no ta facil pa bisa, anto mi tabata gewoon goza e brainstorm anto e zondeo cu nos a haci. Yes. Pero pastor prome cu nos bai den e zondeo, pa abo kico ta e lucha di hende homber? Bo sa, e lucha di un hende hòmber ta algu un tiki delikado. Dikon mi ta papia delikado? Pasobra ora bo ta presentá sierto luchanan òf sierto situashon di un hende hòmber, e no ta di bo so, e ta general. Anto bo no por kue tur huntu, bo ta kue mas bien lokual ku abo eksperensiá, sea personal òf den mi kaso komo pastor, ma mak mei ku sierto situashonnan bo por usa komo eksperensia hende hòmber. Anto un di e kosnan ku mi tambe preparando pa e tema aki tabata bati den mi mente tabata ku un dado momento e ta fásil pa bo pone un potrèt di lokual ta e bon hòmber, pero ora bo pone bo mes den midí di e bon hòmber bo ta bo mes ta kai tekòrt. Si, de paso pastor mi tin ku bisa den un di e kontestanan di nos sondeo esei a sai laga mi lese, laga mi lese. Un di nan tabata ta Rami Kweki. E. Kumpli ku e espektativa ku sosiedat ta verwagt di un hòmber. Esaki ta un di e kontestanan. Esei ta un di nan. Juist, pasobra e ta loke ku pastor a menshoná aki. Esei ta un di nan. Dikon? Pasobra un dado momento kada kada kas, laat mi usa kas awor aki, kada famia ta lanta di maneranan diferente. Anto konforme ku bo lanta nan ta eduká bo. Anto awor aki bo bisa ku ta un di e Dolornan ku hopi hende hòmber ta karga pasobra nan a wòrdu eduká, formá den sierto manera. Dus no tabata willekeurig nan a tuma sierto desishon pa nan ta manera nan ta awe. Anto mi no ta defendiendo si nan tin kos robes ta hasi, pero den gran mayoria bo ta wòrdu eduká komo espektativa ku e kas ei tin pa bo ta un hòmber, pa lokual nan tin pa ta esaki ta hòmber. Mi por kohe por ehèmpel, ami a konosé parti di famianan ku a eduká mi ku pa bo ta hòmber bo mester bebe anto kore snèk. Esei ta duna identifikashon ku bo ta un hòmber. Ya bo mester bebe. Bo mester bebe alkohòl, bo mester por kore kaya, tin muhé, e ora bo ta hòmber. Anto bo ta lanta ku e pensamentu ei, anto djis maginá bo ku bo pensamentu ta forma bo karakter. Anto despues den bida bo ta bin realisá ku no ta esei ta e totalidat di ta un hòmber. Awor den e dos kamindanan ku pastor a menshoná, Campo Alegre tambe ta ta den, so ami ta kòrda mi ta tende ku ei tambe. Korekto. Bai benti Campo Alegre ta un un identifikashon pa komo hòmber, eh. So bo ta hòmbu, ban pa nos bo bira hòmbu, pa nos hasi bo hòmbu. Anto bo ta bai paso lógiko bo ke ta hòmbu, pero ora bo realisá eigenlik bo ta bo ta marka, bo ta daña na e bo ta daña e pida bunita ei di bo. Pasobra mi ta bisa bo pida bunita dikon? Pasobra ora ku Dios a krea hende, e hende hòmber a krea ku propósito, e no ta simplemente un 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 ser krea ta ta just pa krea, Pero tin un propósito tras krea. Anto ora mi bisa propósito mi ta marele tambe ku kapasitá. Dus Dios no a krea mi simplemente un hòmber, el a kapasitá mi pa mi tur lokual di un hòmber. I mi por bisa, mi ta bisa eerlijk aki nana, parti di mi kapasitashon komo hòmber ta e dama. So Beibel ta bisa bo ora ku Dios a kaba di krea hòmber, e no tabata kompleto, el a krea e dama pa komplement'el. Dus Esei ta e ultimo detaye ku e hòmber tin mester pa e forma. Mi ta kere ta bon pa nos manda den e ángulo ku pastor ta menshoná, pasobra ora ku mi wak e e e kontesta di e sondeo ku nos a hasi, esaki ta un un di e kontestanan tambe ku a bin, ku un hende hòmber a kontestá kon e hòmber su spiritualidat ta afecta su cas, anto esun otro cu ta net riba locual cu pastor a menciona, tuma decisionnan cardinal corecto pa cu pareha y spiritualidad. Pero mi ta kere lo ta bon of no, laga laga mi bay den tur e e contestanan cu nos a ricibi segun cu pastor ta abarca pasobra lo bo no kier e prome. E prome persona cu nos a puntra a bisa muhe. Korekto. Ora mi a puntr'é, Kiko ta e hende hòmber su lucha? E di ku mi, Jufrou, bo sa, muhé ta nos lucha. Ta kai riba lokal ku pastor a bisa. Un otro a bisa un dicho ku den komienso mi no a komprendé mashá, por ta pastor lo por splik'é. A pastor? E ta bisa, Pa keda hòmber. E lucha dje hòmber ta pa keda hòmber, anto keda ku rèspèt i no bira katapila. Oh ya, shon na momen sa ami ta dama mi ta. Dama mi ta, dus mi no por splika e e e tip e e statement ei. Mi sa ku pastor sa algu di e pidi. Bo sa, atrobe nos nos ta biba den un komunidat, sa komunidat ku na nivel di mundu, kaminda tin hopi kos ku a kambia. Anto e kambionan a afektá e lokual ta e hòmber ku nos mester ta. Den e kas aki awendia e ta delikado pa papia, mi ta ripitiel un bia mas dikon pasobra e ta e ta e ta un kos ku a mancha a tacha hopi hende. Hopi dama a wòrdu heridá dor di manera di akto di hende hòmber pensando ku den manera ei nan ta hòmber i tabatin hopi machismo den esaki. Desde mustra e outoridat di poder di hòmber sin tene kuenta di mustra e dulsura di hòmber ku tambe nos tin komo hende hòmber. Anto duna e dama e lokual ku e tin mester ku yama amor. Un dado momentu bo ta haña ku e muher ei ku mi a, sorry pa e palabra awor aki, ku mi a maltratá emoshonalmente òf físikamente, dado momento e mesun dama ei ta esun ku ta prokreá yu pa mi i ta e mesun ku tin ku yuda mi ku ta mi ta hòmber tambe. Bo djis maginá bo ku si mi a kita e dama ei su lugá di yuda mi, anto el a bira eigenlijk un pa heridá mi dor di rabia di lokual ku el a mira amarse ku su mama òf lokual ku el a mira hende amarse kuné mes. Anto e dolor i trauma di hopi dama ei ta bira ku damanan no tin konsiderashon mas ku hende hòmber. Awor. Ya, bo ta haña bo ku e hende hòmber bèrdat ku a aktua inkorekto, pero bo ta haña bo ku e bonnan tambe. Bo ta haña bo ku e bon ku su lucha. Pasobra akinan tin unu ku a bisa, laat mi lese, e ta bisa asina aki, su lucha ta e falta di inteligencia emocional of di no ta balansa. Dus bo ta ña bo cu e homber e tin su bon curason, pero e ke ta balansa, anto bo ta ña bo cu e otro hende homber cu tin su lucha door di scoge hende robes. Pasobra un ta bisa ki nan su lucha ta tuma decision cardenal corecto pa cu pareha. Esei mes mi ta bisando. Dus e hecho cu e dama cuminsa yuda e hende homber pa haña e balans no t'ey, automaticamente mucho mas dificil pa e homber cay den balans. Pasobra un hende homber no por prepara un hende homber pa trata cu un hende muher. E tin mester di hende muher pa eduquele con trata cu e otro un hende homber, e otro hende muher. Mi ta pone ehempel riba ami. Dado momento mi mama, basa riba su experiencia cu su pareha, cu su esposo, un dado momento mi mama a trata ami mirando con lo e desea pa un homber trata e. Dus automaticamente ami a wòrdu educa pa mi mama Kon pa mi limpia kas, tene kas, hasi kosnan di kas, kuido di kas, dikon? Pasobra el a sinti falta di mi tata den esei. Dus e peso di trabou ku e a biba a bira eduká ami kon ami mester ta. Den ese kas mai mi mama eduká mi korektamente, pero bo ta hende hòmber ku no ta haña nan mamanan eduká nan. P'esei mi ta hasi énfasis, e hende muhé su ròl den bida di hende hòmber ta hopi importante, pasobra e ta esun ku ta forma e hende hòmber na final di kaminda. Yes, yes. Anto einan bo ta mira e ora e lucha intenso kende homber por tin. Pasobra akinan lesando otro contestanan ta, nan ta cay perdi den nan exitonan y nan logronan. Dus pa nan E éksito i e logro di nan bida ta esei ta hasi nan hòmber. Anto nan ta kai perdí. Asina un hende hòmber a kontestá ku e su pa e lucha di e hende hòmber ta éksito i logro. Otro ta bisa ki nan strès, famia, salú mental, suisidio. Finansa ta un support system, ta bon pastor abarca riba e parti aki, ta un support system, anto e otro un pida surpasa stigmatisacion, surpasa stigmatisacion, anto no anto no wordo mira bon suficiente, e mi ta suficiente homber pa bo. Basa tin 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 cosnan cu nos a hasi ku a marka e hende hòmber awe profundamente. Pa motibu ku e hende hòmber awe mester pasa over di su limit pa e por logra ta hòmber pa konforme e norma di komunidat. Dus mi mester tin un kurpa físiko òf mi mester tin un sierto image Mi mester tin sierto kosnan pa mi por wòrdu kategorisá komo hòmber. Dado momento lokual ku bo ta bo ta presentá ta kaminda e e dama ku ta eigentlik e hòmber su nesesidat máksimo, e dama ei a krese, el a madurá, el a krese i awor ke ta kompetitivo. Spesífikamente den e área kaminda ta e hòmber eigentlik ta esun ku mester a brinda e sierto servisio i trabounan p'e. Papiando di sierto kosnan ku ta hende hòmber su ròl di hasi, pero awor ki ta un dama mes por fungi e ròl ei. Un teksto, Mi no mester un hòmber, so mi a traha mi plaka. Sea manera e hòmber a bisa ki finansa. Kese mi no tin mester di bo pa pone un proveedor, siendo ku e hòmber a kreá komo proveedor. E, den su naturalesa Dios a inkluí ku e ta e proveedor. Pero ora si e dama tuma e, tuma, sorry e palabra, a, a, a yega na ta e proveedor, outomátikamente ki ròl mi tin? Ki, ki, kiko ta e balor agregá ku mi tin ku mi mustra ku mi ta hòmber? Pasobra mi no tin nada ku mi por proveé pa bo, si bo mes por. Si no tin nada ku mi por duna, si bo mes por. Si mi por drecha outo mi tin be garashi, si mi tin sèn pa ke. Si bo por lab'é outo mi ta be car wash be lab'é. Mi ta bèl gana lab'é pa mi. Si tin kos mi ta bèl un mekániko un hende bies na kas pa mi. Mi no tin mester di bo eigenlijk komo hòmber. Anto outomátikamente e hende hòmber tin un lucha pa bir pa ta hòmber. Anto kiko nos a hasi, pasobra mi ta inkluí mi mes komo hende hòmber, kiko nos a hasi? Nos a rekerí na kosnan pafó di lo normal pa nos demostrá ku nos ta hòmber awor. I ta esei ta hasi ku tin asina tantu daño den formashon di nos hogarnan awe. Kaminda e tata su ròl di tata no t'ei, e no ta wòrdu presta ni e no ta wòrdu respetá ni dor di e mama i e haña edukashon di e yunan kon pa respet'é. Awor kiko ta profilá for di no normal? Profilá for di no normal, ke ta hasi, outomátikamente e hòmber di mira wak mas mujeriego. E ke konkistá mas tantu muher p'e sinti ku mi ta hòmber, pasobra e dama mes por laga e hende hòmber konkist'el. Ta esei ta lokual ta pasa riba e kaya eifonan. E dama dje fonan ta permití e hende hòmber konkist'é. E ta duna e hòmber espasio laga e hòmber sinti ku te ta e hòmber. E ta laga e hòmber mira ku bo ta logrando e lokual ku eigenlik bo ta supos di hasi, bo ta konkistá un dama. Pone un dama enamorá su mes di bo, pone nan bira loko pa bo, pone nan ke abo komo tur kos, ta ta neglishá otro ku ta hasi otro pa haña abo komo e atmirador di dje, ta yen'el. Ta esei ta lokual ta laga mi sinti mi ami ta mi ta konkistando. Pero si bo kita e derecho ei for mi òf kita e pidi for mi, mi no tin nada mas. Pero e ora ei, pa mi por komprondé, pastor, e hende hòmber su sentido di ser hòmber ta mará na Konkista di un dama? E ta na un na konkista e dama, pero tambe tene e dama i konkista. Es decir, m'a konkista bo es fine, pero keda tene bo bou di e mesun dominio, nos pone e palabra ei, di ta enamora na mi. Es e n'e momento ei mi ta sinti mi homber. Pasobra ta ora ku mi no ta sinti esei mas pa ku bo, mi ta kuminsa buska el aserka otro. Anto ta lokual mi a bisa ora te p'esei awendia e hòmber ta buska diferente dama pa e pa e konkistá. Pasobra ora e konkistá un dama e ta sinti ey, I'm the man, mi a konkistá e dama aki, mi a logra esaki tambe a kai pa mi. Pero mientras tanto ku mi no ta hasiendo esei e ta e ta kibra mi internamente ku e sentido di sinti mi mes komo hòmber. Awor ki pastor por menshoná den e kaso E lucha dje hòmber sin ta mará na un dama. E lucha di un hòmber sin ta mará na un dama kon asina? Sí. Ke men ban bisa, sí, ke men la por ta tin un hende hòmber ku ta skuchando nos aktual ta bisa, lokual ku e pastor a kisa bisa tin rason, pero ami awor aki mi focus Por a por ta un hoben adulto, mi focus no ta mara na yu muhé, of no? Bo focus no ta na yu muhé, bo focus ta gewoon cuida bo mayornan, bo estudio, amistadesnan. Dus bo mente no ta mara na dama. Bo ta yama ku e grupo ei. Dus kiko ta e lucha otro di e hende hòmber sin ta konektá na dama. Mas bien e hende hòmber ku no tin un relashon, mi ta komo un hóben ku ya a pone su mente pa e próksimo dies, binti aña mi ta studia pa mi kambia estudio, atrobe e ta kai den mesun kos, e tin ku konopá su mes lokual ku komunidat a pone komo standaard di un hende hòmber. Dus bo mester por logra sierto kosnan den bida, sierto edukashonnan, bo mester ta profeshonal pa bo ta hòmber, bo mester por papia intelektualmente pa bo ta hòmber, bo mester por bisti pa bo ta hòmber. Kesi, komunidat a pone sierto kosnan ku eigenlik no ta kosnan ku ta hasi e hende hòmber ni si ni no. Nan ta simplemente kosnan ku ta positivo, no ta negativo, nan ta positivo, pero nan ta definí ke ta hòmber. Dus nan por bini komo lucha dilanti di un ser humano, pero no ku nan ta luchanan ku ta hasi bo komo hòmber. Pasobra hòmber tin un propósito, bo tin un trabou, tin algu spesífiko hòmber. Nos ta ban un korte komersial, ma gusta e kos aki, pasobra bo ta haña bo bèrdat, e hende hòmber ke bisti sierto manera òf e ke hasi sierto kosnan, pero komunidat ta bisa bo, ey no, ey ta hòmber bo ta, ta kens bo ta, bin bei. Foral e parti di hòmber no ta yora si, eynan nos ta. Kermen e tin ku wanta e kos ei no aden i no papia mes di e paranan. Para manera homber mucha, hende homber bo ta, ke men praktikamente e tin ku aktua, bisti, pensa, papia konforme sosiedat. E koe ta un desafio. Pero nos ta bai un korte komersial. Ora ku nos bini for di e korte komersial nos ta kontinuá ku nos tema di E lucha di hende homber anto prome ku nos bai den nos korte komersial mi ke bisa bo, bo ke tin un kuido di bo kabei natural, dama hende homber mira aki bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Naturals of Curaçao ta kuida e kabei pa bo anto e ta duna e enhalse di e beyesa di bo kabei natural, no ta importa ku ta hende homber of hende muher, anto ki model ku bo ke peña nan ta siña, den e kaso di nos awe Bo ta mira e model di demanda ku nos ta gusta peña, pero bo mira e design ku nos tin aki. Esaki ta un design simpel, bo tin ku bai seka mili, bo por kue e design ku bo ke. Dus tur lokual ku bo ke hasi ku kabei natural, pa kualke okashon ku bo tin tambe, pa kualke aktividat ku bo tin. Un hende bin peña kaminda bo ta. Tur Naturals of Curaçao ta ofresé. Aki den pantaya bo ta mira e number di telefòn, e orarionan ku nan ta abrí. Tuma bon anotashon di esaki, traha bo sita online, buska nan produktonan natural ku no tin e kímikonan ku ta daña bo kabei. Pues tur esaki Naturals of Curaçao ta ofresé. Pues, pa kuido di bo kabei natural bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Nos ta bai un kòrti, nos ta e bèk un djis djis pa bo sa. Ai no. M'a soña ku mi ta den stadion na Merka. Jammer ku ya no a logra yega. Awoki, mundial na Kòrsou mes. Ai mai no worry, unda ku nos ta, nos tin ku apoyá Kòrsou. Ban pa bai Kòrsou, ban pa bai! Ey wara wara, nos por ta sinta tambe tòg den kampionato mundial den sala aki tòg? Sí, bon idea! Ban mangusa! Hou mai ta den VIP nos ta aki. Ban Kòrsou, ban, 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 ban! Esaki ta mihó ku stadion. Tio, kua parti tio beba sa ku e regalonan? Layo gol ta kai aki. Ey, un ta turendo ku tira liña na awa ta piskadó. Wati, bo por basha un diki juice pa mi? Oh, shon! Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor favorito te kesun mas auténtiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, taste happiness. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Ya, nos ta kontinuá ku nos tema en kuanto di e lucha di e hende hòmber. Promé ku e korte nos a papia amplio tokante, bo sa lucha ku hende hòmber ta lucha kuné ku ègentlik ta mará na sosiedat i nos a laga e e e òf ya nos no a laga e pregunta, nos a keda di kontinuá, ok, lòs for di e hende muhé. E hòmber tin ku deal ku e retonan di bida si òf e desafionan di bida, laga nos por yam'é Desafionan di bida. Desafionan di bida, kual ta, manera nos a menshoná, hòmber no por yora, bo tin ku aktua i pensa manera sosiedat ta rekerí. Anto, pastor, mi ke pone, adishonal di esei, bo tin e hende muhé tambe huntu kuné. Ke men bo tin e sosiedat I bo tin e muhé. Bo tin e muhé. Korektamente. Nos tur dos ta forma huntu bida. Pasobra e hòmber komunidat ta ferwagt algu p'e i mi por kue tambe tin sierto trabounan ku bo ta funshoná den dje ku tambe ta eksigí sierto komportashonnan di bo, kualnan tambe bo tin ku duna kuenta òf duna kuenta bo mester kòrda ku apesar ku bo ta funshoná den tal manera den komunidat komo bo labor komo bo trabou e ta rekerí tòg tambe di otro un banda kon bo tin ku komportá komo esposo I awendia un dje kosnan ku personalmente mi ta hasi hopi énfasis riba dje ta kon bo tin ku komportá komo tata. Ora bo tin ku komportá komo tata, mi ta papiando di kinan kon mustra bo yu hòmber, bo yu muher, kiko eigenlik un hòmber mester ta. Ku ta bira e parti eigenlik mas difísil pasobra nan ta mira un kantidat di ehèmpelnan efonan ku por ta hasi mas interesante i mas mehor konforme komunidat, pero no ta no ta nesesariamente lokual Beibel ta rekerí di lokual ku e hòmber mester ta. Anto abo komo hòmber mester por portrait esei. Anto einan ta bira eigentlik un parti di e lucha dje hòmber kon pa mantené e e e hòmber manera mester ta, outéntiko manera mester ta, pero tòg di otro banda tòg pa bira parti di e komunidat den kual bo ta bibando. Mi ta kere ta bon pa pastor klare koe. Mi sa ku abo ta mir'é manera mi ta mir'é, pasobra ku awor ku a bira tres. Men bo tin e sosiedat. Korekto. Bo tin e muhé ku ta bo naturalesa, manera pastor a splika den inisio. Awor ta bin e di tres ku bo tin ku bo ta tata tambe. Pastor, mi ta kere e kos si bo no tene balansa e por laga bo sinti bo un poko miserabel, si por ta miserabel no ta e palabra, pero mi ta, pasobra bo ta tende ke hòmber ta bisa muhé ta inkomprendibel. Mi ta masha eens, mi ta muhé. Pero bo ta tende e kos ei. Dus ta bon pa pastor Clara e pidi pasobra ta tres pakete riba su mes. Anto Kada sin un di kita nan. su identidat personal. Korekto, korekto. Kada un di nan ta eksigí di bo. P'esei ta importante ku e hende bira hòmber riba su mes. P'esei ta importante bo edat di buska un enamorada. Si, mi ta usa awor aki ehèmpel, dado momento e mango ku nos ta kustumá kome ku sal riba dje e no a hecha, pero ora e mango hecha en su totalidat e tin tur nutriente i tur vitamina ku e tin mester pa e por kumpli ku e propósito ku el wòrdu kreá komo mango. Pero mi ta kita el e bèrdè, mi ta buta sal riba dje, e ta smak bon, pero e no ta duna lokual ku e mester duna. Es si su potensial no a sali. I ta e mesun kos ta tuma lugá ora ku nos hóbennan awe enamorá òf buska enamorada òf buska trabounan muchu mas trempan ku nan a kaba di desaroyá bira un hòmber riba nan mes, disi di nan mes, no lokual ku komunidat a hasi bo. Mi ta papiando ki nan di konosé bo mes komo persona promé, pasobra komo hòmber mi no mester tin bèrgwensa ku mi tin limitnan. Mi tin limitashonnan komo hòmber, tin kosnan ku ami no por hasi. Mi ta pone por ehèmpel ku ami no ta un bon piskadó, mi ta un bon komedó e piska, pero mi ta bon den piska e piska. Pero esei no mester laga mi sinti mi ta ménos hòmber pasobra mi no por kohe un piská. Pero di otro un banda, mi tin potensialnan interno ku mi tin ku mi a desaroyá ku tòg lo bin sali na kla e importansia di mi komo hòmber den komunidat. Anto ki ta pasa ora ku ami komo persona no a desaroyá di konosé mi mes, ku mi por ta konfortabel ku mi mes, ku mi por aseptá mi mes pa ken mi ta i no por warda mi òf no verwagt pa mi tin ku komplasé hende muher òf komplasé yunan òf famianan òf un komunidat pa mi por aseptá, sino mi mes duna mi mes balor ku mi ta hòmber pasobra mi ta outéntikamente kreá hòmber, esei ta hasi muchu mas fásil ku mi por mèch den tur e tres etapanan ei. Pasobra niun di nan tres no ta mover mi. Ami ta para kaminda mi mester ta, mi ta hasi konforme mi ta kere, ta konvensí mi tin ku hasi pa mi ta un hòmber. Anto ke pastor por splika e ora ei, bayendo riba e di tres aspekto ku nos a menshoná? Tur lokual ku pastor a splika awor e hòmber Tata den kumplimentu di espektativa di su yu. Esei ta un di esnan tiki kompliká. Mi sa palabra kompliká dikon? Pasobra pa mustra mi yu amor no ta nifiká ku mi ta komplasé mi yu. Esei no ta nifiká ku mi no ta yama mi yu su atenshon i por yega un momentu ku mi por pasa mi yu un fa. E no ta ekskluí esei pa mi pa mi pa ku mi trata ku mi yu. Ni di otro un banda, mi no mester por laga mi yu su akshonnan ku ta tuma lugá ku ta kontra lokual ku ami lo a deseá p'e hasi, hiba mi na rabia te na e punto ku mi disiplina ta mas bien un maltrato. Anto hopi bia e maltrato akinanan ku e yu ta sufri eigenlijk no ta e yu, eigenlijk ta mi defisiensia di karakter di paden òf. Kosnan ku mi ta eksperensiá ku kasá òf ku trabou òf ku den komunidat ku mi no por baha mi frustrashon riba nan, mi ta bai riba mi yu. Anto ki pasó ta konsiderá maltrato pa ku yu? Maltrato no ta solamente físikamente, pero manera di papia. Si manera ku mi ta adreser e yu, manera sin rèspèt ku mi ta papia ku mi yu, òf manera ku mi ta aktua pa ku mi yu. Pasobra tin kosnan ku nos ta hasi ku nos ta para ketu. Ora ku ami komo tata, ora ami komo hòmber no tin e kapasidat òf no ta hasi e trabou di provedor i protektor di mi famia, eigenlik mi no ta un hòmber. Pasobra e hòmber a wòrdu krea ku e propósito pa ta un proveedor i protektor di su famia. Anto pa mi ta un protektor, e promé kos ku mi mester ta, mi mester ta un ehèmpel. I si mi mester ta un ehèmpel pa mi por marka den mi yu su bida, esaki ta un hòmber. Ora e lanta mira, esaki ta un hòmber. Mi yu muhé, esaki ta un hòmber. Mi yu hòmber, esaki ta un hòmber. Pasobra ami ta un ehèmpel kon esei. E ta un kos no imposibel. E ta un kos posibel, pasobra simplemente ami komo persona mester yega na un punto di aseptá ku mi tin defisiensia, ku mi tin nesesidat, i mi mester humilde pa mi permití mi wòrdu eduká. Pasobra apesar di mi edat ku mi tin awor ku akinan si ta ainda mi ta aseptá hende eduká mi. Dikon? Pasobra ta atraves di edukashon mi ta logra yega mi potensial. Mi no mester laga komunidat laga mi sinti ménos pasobra mi ta laga un persona eduká mi òf forma mi pa mi ta un mehor hòmber. Pasobra parti di mi formashon komo hòmber ta den man di esnan rondó di mi. Spesífikamente pa kuminsá, bo bo mama, bo esposa, bo yu. Nan ta esun ku ta forma òf hasi formashon mas importante. Awor, bo ta haña bo ku e hòmber manera pastor ta menshoná, bon eduká, balansá, pero pa un òf otro forma Nan a haña nan mes ku pareha robes. Anto nan a haña yu, pero awor e hòmber tin e lucha di e ke duna e ehèmpel, pero e ta risibí negligensia pa ku e mama. Mi no por wak mi yu. Mi ke, mi ta pone sèn na banko, mi ta lucha tur ku tin, pero e muhé no ke tende. E muhé no ke laga mi wak mi yu, anto mi tin ku dil ku e preshon rondó di mi tambe. I di un otro banda, ke mi ta djis ku e tur dos den unu, pastor por kontestá tur dos, di otro banda bo ta haña bo awor ku e hòmber ku ta nèt kontrali. El a traha e yu, pero e no ta lokual ku pastor a menshoná. P'e pa broma kuantu yu mi a traha. Mi tin binti yu. Ami, mira ke, mi ta machu pasobra mi tin binti yu, nan ta mara nan balor na e kantidat di yu, pero tin e negligensia te aya pa ku trato. Tin djisamente e bromamentu di mi tin yu i e logronan di mi yu pa bisa ku ta mi yu. Korekto. Di pasobra por splika nos di dos luchanan aki, Basa ora òf ku situashonnan aki. Basa e situashonnan aki ta ku nos ta mira, nos ta biba nan tur dia praktikamente. Bo ta haña un hende hòmber ta hasi eskoho di un dama pa su kompañera di bida. Mi no ta bisa un eskoho robes el a hasi. Dikon mi ta bisa no ta un eskoho robes? Ora mi wak Beibel, mi mi ta gusta usa Beibel komo base di mi di mi ehèmpelnan pa mi saka. Beibel bo ta haña e promé dama tabata Eva ku ta perfektamente traha, sin ningun fayo. Pero pa amor pa Eva, na lugá di Adam a para riba prinsipio, el a dobla. Anto bo ta haña hopi bia ta e mesun kos. Pa motibu si e hòmber mester lanta na kas ku e bon señora ke tin aki, usa un man un tiki fuerte, no físiko, pero na karakter fuerte, disidi esaki ta sosodé òf asina ki ta hasi, pone un pone un paro òf un direkshon di kas, e ta wòrdu stigmatisá inmediatamente komo un hòmber abusador. Konsekuentemente e duna espasio pa e muher ta un tiki mas liber. Pa evitá ku e ta wòrdu kritiká. Konsekuentemente e muher ta subi riba su kabes. El a pèrdè e kòntròl. Anto e momentu ei tur lokual ta e formashon dje kas ta kibra, ta daña. Pasobra e falta di rèspèt di e dama pa e tata outomátikamente lo bai reprodusí den e yunan. I bo ta haña e e e otro un banda dje medaya, kaminda bo ta haña hòmbernan awor ku sí tin e bon karakter, e kosnan bon, pero damanan ku pa medio di dolor òf kualke otro motibu a skohe di no pèrmití e hòmber hunga e ròl asina importante ku e tin den kas di su yu òf komo tata di e yu. Konsekuentemente bo ta haña ku e yu atrobe ta bolbe lanta sin e komprondementu di ki ròl i importansia un tata tin den bida. Ama bibele. Ami personalmente bibele. Mi tata a sosegá mi tin diesun aña. Na kuarenta aña, ora mi tin kuarenta aña mi a bin realisá ku mi ta sinti falta di mi tata. Di e manera ku ami tabata komportá mi mes pa ku otro hende hòmber den edat di mi tata. Mi tabata brasa nan, drumi riba nan pechu, mèlmi na nan kurpa. Pero ta simplemente buskando e kariño di un tata mi tabata ta. Pero bo no ta ripará ku bo ta sinti el'e. Dus mi mama no a alehá mi tata for mi, pero dor ku mi tata a fayesé, mi a hañá mi den e situashon ku mi a sinti falta di mi tata i mi a biba esei. Dus mi por maginá mi na momentu ku un yu wòrdu separá dor su tata. Awor mi tabata spesífikamente kaminda mama, mamanan no a koperá pa duna e tata oportunidat. Mi no ta piando awor ku mi e tatanan ku ta aktua inkorektamente, anto tòg ta buska modo di usa yonan pa poder. Mi ta di mamanan ku a aktua inkorektamente di no duna e tata e privilegio ku e tabatin i tin mester pa ku su yunan. Den e kaso ei esei ta hasi un daño pa ku nos hóbennan den e komunidat di awe. Nan ta lanta no ku e rèspèt ni e balor di un tata. Anterior kon e por yega den balans? Pa kai den balans ta un kos tiki mas delikado, dikon? I kompliká, pasobra e ta kada persona individual. Dus mi tin ku bai ku e hòmber aki, ku e dama aki i e situashon den kual nan dos a eksperensiá ku a yega na separashon pa bo purba trese balans den dje. Dus no ta gewoon ta un liña bo ta marka òf un kos mi ta bisa esaki bo tin ku hasi, esaki trese balans, no, kada kaso diferente. Lokual si mi bo bisa ku por, den tur kaso por krea balansa. Pa krea balansa tin mester un ingrediente, humildat. Mi mester por baha, aseptá, bo sa kiko? Bèrdat mi a hasi algu tòg un tiki dimas òf un tiki inkorekto. Baha, no na fabor di bo mes, pero na e yu ku mester di e yudansa ei. Mi ta baha, ahustá mi mes, anto nos dos ta kompará ku otro na benefisio di e yu. Sí. Mi ta e kos aki hopi interesante, pastor, pasobra bèrdat bo ta mira Ku e kasonan ta diferente kaso, bèrdat? Sinembargo, e ta keda un doló ku e hende hòmber ta kana kuné sí. Dus, manera pastor a menshoná, esun otro ta kana ku e doló basá riba kon el a lanta, anto e ta e ta e ta sak'é den e forma, manera pastor a menshoná, manera sosiedat ta verwagt, mi ta purba pensa of kon mi por formul'é, pero kada un tin un doló si. Pasobra mi ta kere pa e hende hòmber sinti ku tende mas yu mi traha, mas muhé mi tin, esei mi ta hòmber, anto ke esun otro ta pensa ku nò, mas atenshon mi duna, mas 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 ehèmpel mi ta, te ora mi ta hòmber. Anto yori bo ta mira ku kada un tin un situashon, anto ya, ami ta kere pastor, ta gewoon wèg bo tin ku wak ken bo ta skohe, ami no sa kon pone. Pa e no ta e no ta e pakindo bo ta skohe atrobe, e ta e apesar ku mi a hasi un eskoho robes mi ta ripití, dus mi a skohe un persona ku e nos dos no a klek ku otro, e tin espasio pa drecha. Mester e no mester keda bay robes. E e e punt mei ta aceptacion, humildad, baha, acepta. Sa kiko no? Ami tin un cos cu mi tin cu cambia drecha. Anto di ki palabra pastor por menciona na e hende homber cu ta scuchando nos awor aki cu ta netamente den e dolor cu mi ke mi yu, mi ke sali pa mi yu. E muhe cu mi a traha yu cu ne dus of e mama di mi yu eigenlijk su mes no tin problema pero mi tin cu deal cu e famia tambe. Ki palabra pastor por bisa e hòmber ku ta den e lucha ei? Kumpli ku bo responsabilidat. Bo ta responsabel komo tata pa e mucha ei. Abo ta su tata. Mende mi ta bisa tur hende hòmber ku mi ta deal ku e situashonnan asina aki, zòrg, zòrg pa mañan ku Dios ke, bo yu drei su lomba bisa e hòmber ei ta mi tata. Pasobra bo a kumpli ku bo ròl den su bida. Apesar di kiko hende hasi, abo semper a kumpli ku bo ròl den su bida. Dame un ehèmpel. Te na ora ku e mama aki no ke atendé ku mi, e ta bringa mi, si tin niun famia tin un kuenta di banko, pone esei riba e kuenta di banko ei. Pa bo yu mira ku semper bo tata a provee pa bo. Ta bo mama a stroba nos relashon i komunikashon, pero semper ama zòrg di nan pa bo. Hasi kosnan pa bo tin kontakto ku bo yu. No pèrmití ni e mama Ni famia ni ningun persona stroba bo, pero e ta importante si pa abo por actua den e manera corecto. Busca caminda, pasobra tin camindanan pa yuda nos como hende homber tambe. Busca e caminda legal y pidi yudansa pa yuda bo actua y traha cu bo yu homber of bo yu. Anto esei ta maske cu e mama no ta duna e yu e sèn, e mama ta usa e sèn pa su propio uso y sin us'é pa e yu? E por ta asina, e mama por usa esei pa kualke otro kos sin duna yu, pero zòrg si pa e yu ei sabi ku ami a pone esei semper pa bo. Esei mi mi keda sin pone, pasobra mi sa no, mi no ta pone duna esei pa mama usa el, no, pone esei, laga e mama usa anto bisa no, ami a pone esei pa bo. E no tin ningun esküs, no tin ningun esküs. So dikon mi ta bisa el pasobra nos komo hende hòmber no tin nada. Net net nada ku lo stroba nos di konkistá un dama. Nada. Splika Ningun koe. otro hòmber. Ningun otro muher si ami a gusta e dama aki, mi ke konkista e dama aki, mi ta bai all the way pa mi konkista e dama. So esei ta e lokual ku e hòmber tin e naturalesa, konkista. Bo ta move shel di tera pa bo gana su atenshon pa bo por logra konkist'el. Di e mesun manera, hasié pa bo yu. Awor, e hòmber su balor, mi ke bin bèk, ta mará na e dama? Por den sierto sentido, sí. Pasobra e propósito dje hòmber ta e dama. So Dios a krea hòmber i muher pa komplementá. Krea hòmber, el a krea muher ta pa komplementá. Yes. Awor, mi ke bai bèk riba un di e kontestanan riba nos sondeo kaminda e hòmber a bisa su lucha ta, laga mi, laga mi les'é bèk aki pa mi les'é spesífikamente manera el a bisa mi. Su lucha ta tuma desishon kardenal korekto pa ku pareha i spiritual. Dus Jori, kon e hòmber su spiritualidat ta afektá su kas? Bo sa, spiritualidat no ta un, no ta un pùzel ku bo ta harma. Spiritualidat no ta lego ku bo ta hunga, no ta un partido di beisbòl òf futbòl. Spiritualidat ta un konekshon ku Dios. Anto e konekshon aki bo no por konekt'é ku pensamentu, sintimentu òf deseonan òf kosnan inkorekto, pasobra no ta konektá. Pero pa bo konektá ku Dios mester ta sinsero. Esei, abo komo persona, komo hòmber, bo mester sinsero den bo relashon ku Dios pa bo por haña e yudansa ei di Dios. Pa bo haña e poder spiritual ei, pa bo por forma, hasi loke bo tin ku hasi, bo mester konektá ku Dios. Bo no por ta biba den dos kaminda. Bo por tin un pensamentu ekis òf un idea ekis, anto tòg bo ke pa Dios yuda bo. E no ta bai. Esei, mi spiritualidat e no ta mará na hende, ta na ami ku Dios. Si Spesífikamente abo ku Dios i nan spiritual ta mará. Awor, ora kon kon mi spiritual ta afektá mi pa ku mi pareha, e ta promé ta, mi ta puntra Dios ku e pareha aki ta esun pa mi. Mi ta skohe el tresé pa Dios. Mi ta puntra e Tata, ta esaki ta esun pa mi? I apesar, mi ta bisa esaki awor aki, tene miserikòrdia di mi, apesar ku ora bo pidi, bo a pidi Dios un pareha, apesar ku e bai fout, e ta bo pareha duná di Dios. Wow. Sí. A pesar ke bai fout. Pasobra ora ku el a bai fout, el a keda Adam su kasá. Ya, esaki ta otro tema. El a keda Adam su kasá. Pastor, bo a mishi ku un ángulo Sí, aki sí, ta sí, otro un sí. tema, pastor. Pasobra atrobe ora bo, e e desafio di komplementashon, e desafio di logra forma e dama, forma e famia, e no ta bai gewoon suave, e no ta bai easy, e ta bai ku lucha. I tin luchanan ta hasi hopi dolor, tin luchanan ta hopi traumátiko, pero ningun lucha ku Dios kuminsá e ta laga na mitar. Si ta for Dios kuminsá algu ku bo, Dios kuminsá un proseso ku bo, Dios no ta lag'el na mitar, e ta hib'el den e komplementashon. Pasobra p'esei, p'esei ta Dios. Awor, un hende hòmber, pues, mi ta sa ki ta un un otro ángulo di mir'é. Mi no por pensa tende e hecho cu mi tin mi organo sexual ta mi ta homber. Awor mi pregunta ta relaciona cu e pensamento ey, si e no ta conecta spiritual, e por fungi su rol como homber toch como debe ser? Por parti si. Pasobra tin cosnan mi por haci como homber cu no necesariamente ta mara cu algo di iglesia of algo spiritual. Pero pa mi ta un homber su totalidad si, e no por ta sin Dios. Si mi no por ta un hòmber sin mi relashon ku Dios. Dikon? Pasobra e úniko kaminda ku mi por haña amor ta via di Dios. Pa mi stima di bèrdat, ta Dios so por hasiel. Mi no por stima un dama den su totalidat sin ku Dios duna mi amor. Anto di, pa nos kousa nos edishon, ya ku pastor a menshoná esei, lokual ku e hòmber ta konsiderá stimashon den duna amor ku no ta konektá spiritual, kiko nos tin ku yama esei òf konsiderá esei? Nos tambe den boca di mundo pueblo awe amor alsnog, pero mi ta gusta og ora bo mir'el den cierto idiomanan bisa griego awor aki, e amor ágape ta diferente for di amor eros. Y nos como hende cu hende ta amor eros nos tin entre pareha. Dus mi por tin amor eros entre varios muhe, pero mi no por tin amor ágape entre varios muhe. Wow! E tema aki ta bai deep. Mira aki, mi tin ku bisa bo, e pastor aki, el no a bira pastor di bai den banki bira pastor. El a sali fe kaya bira pastor. Esei ta un otro tema. Mi bisa bo ta yen tema nos por papia dje pastor. Ya, pastor bo a bai den dos tema. E parti di amor, splika e pashon di e parti di agape aki, anto ke otro un parti ku mas gusta pidi. Maske ku bo bai robes, ta Dios a skohe. Keme si bo ta lucha ku e dama ei, ku por ta bo por ta pensa, Mi sa ken a manda mi fiha den bo? Bo tin ku kòrda. E meun Dios ku bo a bai serka dje. E meun Dios ei. Ora bo a mir'é, te meun hende el a keda. I tin ku a rekoki. Ese ese ta e otro banda ku si bo a skohe apesar ku Dios a bisa bo no. Si. So tin kaminda Dios a bisa bo no, pero abo lokual bo a mira, bo a gusta, bo a skohe tòg. Tambe tin konsekuensha ku no. Pero bo ta haña bo ku Dios a bisa bo si, pero bo tin bo luchanan di bida tambe no, pero ya ta solushon. Konsekuensha bo tin ku karg'é. Esei ta esei ta e ultimo palabra. E konsekuensha di bo eskoho e ta pa bo karg'é. Si Dios a guia bo, e ta duna bo e forsa pa sigui el, si e no a guia bo, e ta pidi bo kana komo un tiki. Karga e krus i tur nos yega na e final di e kaminda. Ande nan ta bira lokual ku pastor a menshoná, bo mester di Dios. Bo mester di Dios berdad pasobra ami ta kere firme den e parti ei. Ai, Pastor Charles, danki pa ta ku nos, danki pa ta ku nos nos programa djis pa bo sa e koki ta interesante. Bo sa mai keda ku gana di sigui papia, pero nos tin ku klausura e edishon. Si un hende hòmber ke komuniká ku bo, Pastor, pasobra al fin al kabo den un edishon nos no por abarká tur kos, e ke papia ku bo, ki numero di telefòn? 685 40 33. 685 40 33. Tuma notashon dje number aki i sabi ku bo no ta boso, pasobra al fin al kabo ta un hende hòmber a splika. Ta p'esei nos a buska Pastor Charles pasobra manera mi ta bisa e no a sali f'e banki. Un ta studia, el a bai studia teologia, haña diploma, fungi komo pastor. No. El a ta un bida promé, pastor, bo ta un bida promé. Amen hermano. Si si si, esun ku sa sa. I e ta tin un bida Mi tin ku invita bo den programa un bia pa bo konta e testimonio. Keda pendiente pa ku esei. Pastor danki, danki pa ta ku nos. I yori kiko ta bo ultimo palabra awe pa nos hende hòmbernan òf pa nos tatanan? Mi ke sera ku un teksto bíbliko. E ta den e promé e buki di Promé Korintionan kapítulo dieseis versíkulo diestres. I Pablo ta bis'le duidelijk, mi no ta ni komentá, mi ta disi lesa e teksto so. E ta bisa, Sea alerta Sea alerta, para firme den fe, actua manera homber, sea fuerte. Yes, ba scuché. Ba scuché, sea fuerte. Esaki ta tur, tur, tur cos pa e edicion aki. Danki pa sintonisa. Si ta awor aki bo a Sende televishon bo a wak e edishon aki, mi por mi ta ke kòrda bo ku bo por wak e edishon aki bèk riba nos kanal di YouTube, nos wèpsait òf Facebook djis pa bo sa. Anto ora ku bo wak e no tene pa boso share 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 kompartié ku un i tur pasobra manera e tabata di un bendishon pa bo lo e ta di bendishon pa otro tambe. I klaro mi no por klausurá mi edishon sin bisa bo dama bo ke un makiyahe Simpel bunita, caminda bo ta, bo tin cu bel of app Fayola. Si bo ta gusta esun simpel cu nos tin of bo ta gusta makiyahe un poco mas fuerte, tur Fayola ta haci. Si bo ta den exterior, bo ke bin un actividad na Corsou, bo mester di un make-up artist, Fayola ta bin caminda bo ta. Aki den pantaya bo ta mira su number di telefon, tuma bon anotacion di esaki, pasobra pa enhalce di bo beyesa, bo tin cu bel of app Fayola, i nos ta finalisá ku nos vèrs. Sí, nos ta finalisá ku nos vèrs. Bo ta haña esaki den Salmo, kapítulo 103, versíkulo 13, lesando for di e vershon Beibel Santu. I e ta bisa asina aki, Meskos ku un tata tin kompashon ku su yunan, asina Señor tin kompashon ku esnan ku ta tem'é. Bo a skucha e vèrs ku Pastor Charles a kaba di finalisá kuné? Dios ta esun ku ta duna bo tur e sabiduria i inteligensia ku bo tin mester pa hèndel komo hende hòmber. Bo ta e kabes di e hogar. Bo ta skohí. Bo ta skohí pa guia. Bo balor no ta mará e trato òf e espektativanan ku bo ta kumpli kuné. Simplemente e ta mará den e echo ku bo ta un kreashon di Jehová. Balorá bo balor den Jehová, kende lo duna bo e sabiduria nesesario pa bo por kumpli e máksimo potensial di e ròl di e hende hòmber ku bo a wòrdu yamá p'e. Mi ta laga bo ku e palabranan atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.